¿Alguna vez has preguntado cuántas historias puede tener una foto? La verdad fue difícil empezar este video. Me he pasado días mirando la pantalla porque realmente no sabía cómo empezar a acomodar todo el material que tenía. Además, en ese tiempo de cuarentena estuve aprendiendo demasiadas cosas y quiero que este video marque un antes y un después en la forma de cómo cuento mis viajes, porque vaya que las experiencias que he tenido en este país fueron realmente inolvidables. Al inicio de todo esto solamente íbamos a viajar unas 2 o 3 horas más o menos, porque en nuestro país también existe el florecimiento del Guayacán, pero mientras que acá los guayacanes todavía están creciendo, en Ecuador ya existen bosques llenos de ellos, razón por la cual terminamos viajando más o menos 8 horas. Todo iba bien, pero había muchos caminos y de no ser por estos señores que encontramos aquí, hubiésemos demorado muchísimas horas más o simplemente ya estuviésemos perdidos. En medio del camino se pinchó una llanta, donde conocimos a un señor que casualmente conocía el sitio de donde veníamos nosotros. Conocimos un plato típico del país llamado chivo al hueco, donde días después nos enseñarían cómo se hace. Aquí se mete el hoyito en este hueco. Primero se le pone la leña y que quede en brasa, y ahí se pone la olla y se pone la carne, todos los aderezos, y se horna y queda bien bonita la carne. Esta es una comida típica de Ecuador, sí, ¿verdad? del Ecuador, todo con leña. Todo se hace con leña. Sí, todo es con leña. Bueno, sigamos contando tal y cómo sucedió. Llegamos a un lugar de campo, encontramos más turistas que estaban acampando igual que nosotros. Y pasamos la noche ahí. Al día siguiente el desayuno ya estaba listo. Recorrimos casi 2 horas en motos y unos 20 minutos caminando. Saludos para mi amada esposa Mercedes. El pisado. Todo para obtener estas vistas de todo el bosque, que definitivamente vale la pena. Seguimos nuestro camino hacia los niños de Inca. Si quieren saber por qué se llama así, sigan viendo el video. A ver, Socoyo, chamit. Con todo el viaje por ese camino que hemos tenido, las motos habían tragado un montón de polvo y pues era inevitable que al menos una de ellas se dañe. Nos detuvimos y como pudimos llegamos hacia un pueblito donde había un mecánico. Fue algo bastante increíble porque ahí conocimos a Galo. Galo es un mecánico que sin necesidad de ser vidente aprendió a ayudar. Él nunca había conocido el modelo de la moto que justo se había dañado. Él nos recomendó el restaurante Los Camachines, donde ahí nos enseñaron cómo se preparaba el chivo al hueco. Al día siguiente... ¿Cómo se preparan los pasteles? Los pasteles se masa la harina y se hace la bolita, se aplasta en la lata y se le llena de sopita de harina y se le pone la carne y arriba cebollita, papa y se los tapa. Deliciosos.
Al corral tenemos nosotros aquí nuestro rancho, el corral donde damos un servicio de globo aerostático, bicicletas, caballos. El guayacán se reproduce no por su hoja, sino por una vaina. Esa vaina pues es una golosina para los chivos. Por el bosque no se pueden reproducir porque el chivo es como una aspiradora. Cuando ya hay internet aquí, resulta que se tomaba una fotito, la publicaba y es un lugar bonito. Eso Exacto. comenzó a llegar. Turistas que dicen que la carretera tiene que estar asfaltada, hay otros que dicen que no es conveniente, Claro. porque vamos a tener asfalto, vamos a tener derrame de combustible, muchos factores, estaríamos Sí. dañando el campo. Exacto. Porque si comenzamos no vamos a estar viendo por aquí las urracas por aquí se entran, pasean por aquí, tenemos almendra, tenemos aceituna. Aquí es el Valle del Inca porque por una pasada que fue Huáscara a Perú, ¿cierto? Sí, Entonces hizo la pasada por aquí, pues. claro. Iba haciendo, aquí hay una trinchera, allá hay otra, allá hay otra. ¿De qué Entonces son? hay historia de la guerra del 81. Conocimos demasiadas historias y bueno, el momento de volver a nuestros hogares llegó. Volvimos de manera normal, o bueno, casi. Todas las historias que conocimos en este sitio me dieron una valiosa reacción. No sabemos qué es lo que puede pasar el día de mañana, así que si es que nos pasa algo, el día de hoy tenemos que disfrutarlo al máximo, al menos dentro de nuestras posibilidades. ¡Fox!